De chicos los mandaban al rincón. Incontrolables personas que solo querían hacer reír. Hoy los siguen mandando al rincón. En este caso, el rincón de humor. Bicho tarado. Ahora, en Citas de Radio. Go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. That's what people say. But I keep cruising, can't stop, won't stop. ¿La contiene? ¡Loreley! Falta un zapato negro con strass. ¡Loreley! Falta la tiara verde que va con el vestido. ¡Loreley! Alguien cambió de lugar mi ropa. ¿Es tan difícil ser modelo? 2 gramos más o menos puede ser la diferencia de tener trabajo o no. La caminada por la pasarela ha de ser un verdadero catwalk. Espontáneo o durito, según corresponda al evento. El desfile es casi de escenografía porque nadie se puede poner eso, ni usar esas extensiones y pelucas o sombreros. Y llevarlo, ni te cuento. Los empujones, las corridas, los comentarios, las miradas, la envidia. Él estaría conmigo para ayudarme, pero a las otras chicas no les va. Andamos a medio vestir corriendo atrás de escena. Por eso, cuando estoy en casa ando en jogging y remera, en patas, para sentir la energía de la tierra. Me siento libre y por sobre todo, mi novio me contiene. ¡Qué lindo! Si no fuera por él, no sé qué haría de mi vida. En las difíciles está ahí para decirme qué hacer y cómo hacerlo. En las fáciles está ahí con una sonrisa plena, aconsejándome. Y cuando no está, es un divino que me administra los eventos, las fotos y la plata. Me contiene. Es tan amoroso que el otro día cuando estaba por comerme un brownie, se lo comió él. Me salvó. Ya estaba llegando a los 42 kilos y con mis 1,78 pisaba el límite. Podría haber quedado fuera de la pasada de trajes de baño. Es tan contenedor que mientras yo me cambiaba de bikini, él fue al banco con mi tarjeta de débito para comprar apio en el deli vegano para mí. Y además se quedó con la tarjeta para que no se pierda. Un dulce. Hace unos meses me salieron varios viajes y él se quedó en mi casa a cuidarme las plantas. De paso me tiró toda la ropa que podía dañar mi imagen cuando salimos a caminar. Pero el jogging y la remera me los dejó, reconsiderado. Me dijo, si hay algún fotógrafo, puede ser fatal. Yo no puedo creer que piense en esos detalles. Realmente un novio sin igual. Nunca pensé que alguien me contendría de esa manera. No lo hubiera soñado. Por supuesto que he tenido otros novios, pero esos me dejaban ser. Yo iba por la vida con mis cosas, no me contenían. Cuando lo conocí a él, descubrí lo que es ser protegida. Perdón que lo diga de nuevo, pero descubrí lo que es que alguien te contenga. No sé qué haría con él, que me elige todo. Trabajo desde los 17 años, me vine a Capital sola. Mi familia no me podía acompañar. Me administré sola como pude, hasta me hacía la ropa para algunos castings para ahorrar. Y más de un vestuario me lo quisieron comprar. Corría entre llevar mi casa, los trabajos varios y las pruebas, rezando que saliera algo, hasta llegar a ser top. Después de mucho esfuerzo empezó a funcionar. Y ahí el cielo me regaló este bombón. Es tan divino que dejó su trabajo para ayudarme a mí. Vino a vivir a mi casa y él usa el auto porque así yo no manejo. Mucho estrés. ¿Qué más se puede pedir? Me contiene. Es un dulce de leche y a mí me tiene en un frasco.